Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Cupak panuah kantang balanjuang jatuah ka alam tigo luhak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam sambah kami anjuang, rila jo maaf ambo pintak, ukua jo jangko kok talampau. Basyukur kito kapado Allah, basalawat kito kapado Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah. Allah Ta'ala bana nan manggarakkan. Basuo kito baliak di grup Saluang Rabab Pitunang. Dengan rahmat Allah juolah kito bisa maisi atau datang mahibur dunsanak kito nan basamo. Dengan nikmat Allah, kito bisa basobok jo kawan-kawan nan basamo, yaitu terutama nikmat kesehatan. Kalau ndak karano nikmat kesehatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin awak ndak ka bisa basobok dan maisi manamui dunsanak kito nan basamo. Baiklah dunsanak nan basamo, basalawat kito kapado Nabi, Nabi Muhammad junjungan alam, nan alah mambawo umaiknyo dari lambah kagelapan, dari maso jahiliah ka bukik nan tarang bandarang seperti nan kito rasokan saat kini ko. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, sangajo kami bukak dengan basyukur kapado Allah, basalawat kito kapado Nabi. Usah dunsanak salah sangko. Baa kok basaluang kini ko pakai-pakai basyukur-syukur pulo, pakai mukadimah pulo. Karano di Minangkabau memang seperti itu. Ado papatah mangatokan, si muncak pai ka parak mambawo ladiang, lukolah kaki kaduo. Adaik jo sarak di Minangkabau, sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduo. Sungguah pun rabab, sungguah pun saluang pamenan mato, mako akhirat indak kito lupokan. Karano di Minangkabau, adaik nan basandi kapado sarak, sarak basandi kapado Kitabullah. Jadi, urang Minangkabau baradaik iyo, baagamo Islam pun iyo pulo. Jadi, usah dunsanak salah sangko. Ikolah gurau nan sabananyo. Baiklah dunsanak nan pandanga kasadolahnyo. Indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Di lingkuang sambah kasadolahnyo. Pado saat kini ko, basalam-salam kami dulu kapado dunsanak kami nan jauah di mato. Baiak di rantau, nan mancarikan paruik indak barisi, mancarikan pungguang nan indak basauik. Basalam ambo dulu kapado apak ambo nan barado di Palu, Pak Zul Palu, kapado Uni Noni, Uni Putri Minang, Nur Pialis, Netri Amri Tanjung, Zulfi Rajo Pitunang. Moga dunsanak sehat selalu, sehat badan, murah rasaki. Dan juo ndak lupo kapado Ardidi Tanjuang nan barado di Jakarta, anggota IKIK, IKIK Padang, IKIK Palembang, IKIK Lampuang, pokoknyo IKIK di seluruh Indonesia, termasuk IKIK Pekanbaru. Baiklah dunsanak pandanga kasadolahnyo. Kini ko saketek ka dibari bacacah, kok banyak ka kito bari baumpuak. Ndak jaleh bana ka gunjainyo. Kini ko kito dendangkan lagu Barabah Mandi, nan ka basaluang adolah ambo Chandra Rajo Intan, nan ka barendang adolah Ida Malayu, asa nan dari Kota Solok. Sedangkan ambo asa nan dari Luak Agam, yaitu Kecamatan Tanjung Raya, Kabupaten Agam, di daerah Danau Maninjau. Ambo Chandra Rajo Intan akan basaluang kiniko mambawakan lagu Barabah Mandi. Baiklah dunsanak pandanga kasadolahnyo. Bukan ko sarok-sarok sajo ko dunsanak, sarok ko ado silaronyo, sapukan taruih ka ilaman. Bukan kami ka bagurau-gurau sajo, kok untuang lai ado ka gunonyo, ambiak ka telong ka pidoman. Baiklah dunsanak pandanga kasadolahnyo. Batanang-tananglah dunsanak duduak, batanang pulo dunsanak mandangakan. Nak kami mulai jo karajo. Mani. Iyolah. Kito ansua-ansua. Ah, iyolah. Ha. Kito keo-keo. Disabuik sado nan dapek. Bakecek urang ka dunsanak, tambilang di buku lansek, tasisik di ruang lantai. Kami cubo mambaokan sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Untuak urang nan pandai. Ha. Iko ka tando putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakaadaan. Ka tandonyo cinto ka dunsanak, ka tandonyo cinto ka kampuang jo halaman. Kami persembahkan juadah nangko kabake dunsanak nan basamo. Tapi jan lupo like, komen, dan subscribe supayo berkembangnyo channel kami demi melestarikan adat dan tradisi daerah Minangkabau. Di channel kami ko ado rabab, ado saluang, ado seni talempong, ado seni silek, ado seni randai, bamacam-macam sanak. Pokoknyo lengkap ado di siko. Ado pupuik batang padi juo. Nan ka bapupuik batang padi ambo juo, Chandra Rajo Intan. Ha, nan ka batalempong beko, ambo juo basamo kawan-kawan. Nan ka basarunai beko ambo juo basamo kawan-kawan. Kiniko dangakan dulu lagu Barabah Mandi. Iko lagu Barabah Mandi, karangan nan mudo-mudo. Oh, basabab sayang ndak jadi, ulah dilarang urang tuo. Ndeh, ndeh, ulah dilarang lah urang tuo. Nak mancaliak barabah mandi, rancak pai ka dalam sungai, maulah kasih ndak jadi, banyak nan lain nan manjujai. Ndeh, alah risau ai. Diagiah lagu barabah mandi, bia den surang manyanyikan, indak tabadoi bo ati, sayang dek indak basampaikan. Deh, deh, sayang dek indak lah basampaikan. Parabah mandi dalam rimbo, ati nan sadang pukua 2, ati nan samak-samak ibo, sayang putuih indak basangajo. Ondeh, ondeh, putuih bak cando udah sangajo. Barabah mandi di sungai, dalam rimbo latak-lataknyo. Iyo bedo kasih ndak sampai, sayang takana-kana juo. Ndeh, ndeh, sayang takana-kana juo. Oi, basa batanam taluruih, nan batanam sambia malunyak. Oi, basa bapadan den kuruih, nan dek janji putuih di tangah. Ndeh, ndeh, sabab dek janji putuih di tangah. Diagiah lagu barabah mandi, baibo ati mambaokan, awak takana lah jo janji, kini indak udah sampaikan. Ndeh, ndeh, kini nan indak udah sampaikan. Barabah mandi namo lagu, barabah tabiang sairiang jo pipi, ati nan samak-samak ragu, abih dagiang tulang dek narawik. Ndeh, ndeh, lah abih dagiang tulang dek narawik. Ndeh kanduang caliak barabah, inyo mandi tapi lawik, siang malam baati susah, indak tabado ati sakik. Ndeh, ndeh, indak tabado do ati sakik. Kok nak tahu di lamak tapai, cubo bali tapai rang bayang. Kok nak tahu kasih tak sampai, cubo makan saparo kanyang. Ndeh, ndeh, cubolah makan saparo kanyang. den kikih, lah den kikih lah salamo ko. Siang malam gilo jo tangih, sayang jo uda tak talupo. Ondeh, ondeh, sayang jo uda indak ka lupo. Harus sanak pandanga kasadolahnyo, nan jauah di rantau urang ataupun nan dakek di kampuang, basalam-salamlah ambo baliak kapado dunsanak saudaro ambo. Astagfirullah.